Merhaba, ben Doktor Ersan Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Hipokrat TV'de yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bugünkü konumuz yine bacak ağrılarıyla ilişkili olan büyüme ağrıları. Erişkinleri değil ama gençleri, çocukları etkileyen bir süreç. Bazen ciddiye almak gerekiyor. Büyüme ağrısı deyip geçmemek gerekiyor daha doğrusu. Çünkü büyüme ağrısına benzeyen ama daha ciddi hastalıklara ilişkili olabilen ağrılar söz konusu olabiliyor. O yüzden öncelikle biz büyüme ağrısının ne olduğunu şöyle bir anlatmaya çalışalım. Bir radyoloji uzmanı olarak bizim de bu konuda fikir sahibi olmamız lazım. Çünkü büyüme ağrısı nedeniyle ortopedi uzmanına ya da çocuk doktoruna başvuran bir çocuğumuzdan röntgen ya da MR ya da tomografi gibi tetkikler istenebiliyor. Burada klinik bilgiye sahip olmamız bizim işimizi kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Büyüme ağrıları yani 3 yaşından itibaren ergenliğin bitimine kadar çocuklarda görülebilen ağrılar. Aslında yani adı büyüme ağrısı ama büyümenin kendisi yani boy uzaması ağrılı bir süreç değil. Burada tam olarak aslında sebebi bilinmiyor. Bunun için bir takım teoriler var. Bu teorilerden bir tanesi de kemikleri saran, içinde damarlar ve sinirlerin bulunduğu periost adını verdiğimiz kemikleri saran zarın kemik büyümesiyle birlikte gerilmesine bağlı olduğu bu ağrıların meydana geldiği düşünülüyor. Bu ağrıların birkaç özelliği var. Ondan da bahsedelim. Bu ağrılar sıklıkla her iki bacakta ve birbirine simetrik olarak gözüküyor. Uyluk kısmının ön yüzlerinde, baldırlarımızda ve dizin arkasında daha çok gördüğümüz ağrılar bunlar. Bu ağrıların en tipik özelliği bu ağrıların gecesi ve sabahleyin kalktığında çocuğumuz bu ağrının ortadan kalkmış olması. Burada hemen bir parantez açalım. Buna benzeyen bir ağrımız var ve sabah kalktığında çocuğumuz ağrı geçmiyorsa işte gerçekten doktora gidilmesi gereken, başka bir şey olmasın diye araştırılması gereken bir ağrıyla karşı karşıyayız demektir. Bu ağrıların fiziksel aktiviteyle ilişkisi olduğu söyleniyor. Gün içinde daha çok fiziksel aktivite yapmış olan çocuklarda akşamları bu ağrıların daha sık olduğunu görüyoruz. Bir oran vermek gerekirse büyüme çağındaki çocukların %25 ile %40'ında biraz daha erkeklerde çok olmak üzere bu ağrılarla karşılaşıyoruz. Ağrılar genellikle herhangi bir ilaç tedavisine, herhangi bir tedaviye gerek duymuyor ama bazen çocuğumuzun keyfini kaçırabiliyor. Hatta gece uykudan bile uyandırabiliyor. Büyüme çağında çocuğa sahip olan aileler tabii panik yapabiliyorlar. Korkuyorlar, ne oldu, bir şey mi var acaba çocuğumda diye. Çok telaş edilmesi gereken bir durum değil. Tabii ki doktora başvuracaksınız ama büyüme ağrısı diye bir durum söz konusu olduğunu bilmenizde fayda var. Nasıl pek yardımcı olabiliriz çocuğumuza bu durumda? Hafifçe masaj yapmak. Özellikle baldırlardaki ağrıdan söz ediyorsa daha çok. Uyumadan önce sıcak bir kompres uygulamak. Yatmadan önce ılık bir banyo yaptırmak ve fiziksel aktivitelere fazlaysa o dönemde onları kısıtlamak, gündüz yapılan aktiviteleri çok fayda sağlayan şeyler bunlar. Sürecin geçeceğini, 1-2 yıl içerisinde tamamen ortadan kaybolacağını bilmek lazım. Bu tip ağrılarda çocuklarda başka dikkat etmemiz gereken şey ne var? Yani ama sen büyüyorsun, büyüme ağrısı bunlar deyip geçmememiz gereken şeyler. Birincisi, az önce söylemiştim. Sabahleyin kalktığında bu çocuk ağrı devam ediyorsa bunu ciddiye almak lazım. İkincisi, bu ağrı daha çok eklemlerde tarif ediyorsa çocuğumuz ciddiye almak lazım. Bir romatizmayla karşılaşmış olabiliriz. Ağrı kesici içme ihtiyacı, ağrı kesicilere rağmen geçmediği gibi durumlar söz konusuysa, bu ağrı bir travma ile ilişkili ise, bu ağrı tarif edilen bölgelerde kızarıklık, şişlik, ısı artışı gibi bulgular varsa bunlar büyüme ağrısı değildir ve bunlar için mutlaka doktora başvurmak lazım. Büyüme ağrıları da bazen basit ağrı kesiciler kullanmak söz konusu olabilir. Çocuğumuz bundan çok fayda görecektir. Ama burada parantez açmak istiyorum. Çocuklarda ağrı kesici olarak aspirin kullanmamak lazım. Çok ender görülen ama çok dramatik sonuçları olan Reye sendromuyla karşılaşabiliriz. O yüzden aspirini bu ağrı kesicilerin dışında bırakıyorum. Basit parasetamol grubu ya da ibuprofen grubu ilaçlar böyle ihtiyaç olduğunda yeterli olacaktır. Ama en iyi çözüm bence gördüğüm ve bildiğim en iyi çözüm bu tip şikayetleri olan çocuklarımıza anne ve de baba tarafından yapılan hafif masajlar hem duygusal anlamda hem de fiziksel anlamda çocuğa çok fayda sağlayacak şeylerdir. Tekrar etmek istiyorum. Çocuğumuzun bacakları ağrıyor. Aman hemen bir MR çektireyim, tanısını alalım. Her fırsatta bunu belirtiyorum. MR çektirmek herhangi bir hastalıkta her şeyi bize söyleyecek, her türlü tanıyı ortaya koyacak demek değildir. Gereksiz yere MR çektirmekten kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.